Awn i bethau am y tro er mwyn clywed y cyntaf o'n perfformwyr gwadd ni heno. Graddiodd Billy Thompson o'r Coleg Cerdd a Drama ym 1995. Cyrhaeddodd rownd derfynol Cerddor Jazz Ifanc y Flwyddyn ym 1996 a 1998. Mae o newydd ddychwelyd o'r Almaen ar ôl bod yn teithio yno efo Barbara Thompson a Paraphernalia. Efo fo heno ar y bas dwbl mae Dafydd Lewis o Borthcawl. Bu Dafydd yn aelod o fand Andy Pryor am bedair blynedd rhwng 94 a 97, bu'n aelod o fand sefydlog y Monte Carlo Sporting Club, gan rannu llwyfan ag artistiaid fel Stevie Wonder, Elton John a Shirley Bassey. Mae Billy a Dafydd, ynghyd ag Andy Maul, newydd ryddhau cryno ddisg dan yr enw If and But, a dyma nhw i berfformio. Pedwarawd Billy Thompson fanna yn perfformio Right Then Use. Wel nôl â ni.